Хазыхтығ ірілер сурығларҷа эксперттер чӧбіне республикадағы саблығ имҷілер, ол санда мының алнында министр полған Владимир Костюш паза хазна пос холындағы имнег тураларының устағҷылары кірчелер. Пу ӧменің пазына Хакасиядағы олған хирургы, Ӧӧркі Чӧптің читінҷі хығыртиинда полған депутат Геннадий Канзычаков турғызыл парған. Пу наа органның араласчылары соона салдырбас, ағырсымнығ сурығларны хада пірге ӱзӱріп, оларны пӧгер чолларны парламентке паза правительствоға читірерлер. Хазых аралаҷаң чӧпте иң пастап ааллардағы чабал ағырығлығ чон сурии кӧдірілген. Химиотерапия кирексіпчеткен кізілер депутаттарзар полызығ сурап удаа айланчалар. Оларның имнег иртчеткен туста Ағбанда тохтаҷаң чир чоғыл. Республиканың аймах пулуңнарынаң килген улусха имнег тураларында ӧнетін орыннар кӧр саларға кирек. Сағам органнар читіспинче. Паза пір сидік сурығ. Тастых паза кічіг аалларда аптекалар чоғыл. Орындағы чонның чол сыхпин мындох кирек нимелер алып алар оңдай ползын. Сағам мобильный аптека тіп федеральный закон проекті ӱзӱрілче. Аның алыларын депутаттар читікпин сағыпчалар. Пӱӱнгі кӱнде ырах аалдағы кізілер, ФАП-тар чоғыл, амбулаториялар чоғыл, имнерді ал полбинчалар. Имнерді аларға олар районный центрзер парчалар, алай городтарзар парчалар. Ырах чуртапчатхан кізілерге ол неле сидік, аннаңар сағынчабыс закон хоостыра аларға мындағ закон, ниме, передвижной аптека. Вот передвижной аптека полза, неле чахсы полар чонға. Хазыхтығ хайраллаҷаң эксперттер чӧбі ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чааҷыларға имнег полызиин пирер сурығларны пӧгер. Хакасияда госпиталь чоғыл, олар олаңай тураларда реабилитация иртерлер. Палығлар кізілер ӧлчелер, ол ниме чох, чаа полбинча, аннаңар оларға именно медицинский реабилитация ползын тіп, хайдағ сурығлар кӧдірчебіс. Оларды пӧгерге кирек, ол чонға полызарға кирек, аннаңар ол сурығларны даа ӱзӱргебіс. Ідӧк кадрлар суриин пӧгерін пӧгінге кир салдылар. Пӱӱн республикада тоғысты наа ла пастапчатхан имҷілерге аймах тӧлеглер иділче, ідӧк чурт пирілче, че анзы даа специалистерні тутхаларға полыспинча. Хайзы хазна холындағы имнег туразында тоғынғанҷа санназып ахчаны айландыр пирерге тимде. Чӧптезігні ӧскен кізілерге хатығластар кӧр саларға хығырғаннар чыылығ араласчылары. Хазыхтығ хайраллаҷаң сурығларҷа эксперттер чӧбінің чыылиинда ідӧк правительство кізілері араласханнар. Олар пу тоғысты уғаа тың кирек тіп санапчалар. Тоғырхы кӧріс сурығларны тӱзімніг пӧгер чолларны кӧргілерге хабазар. Кирек полза, депутаттар кірген чӧптердең закон проектін тимнебізерге тимделер.